Hajya n'igisigura. Baratumarariwe. Mwabantu muri ngaha ku kibuga mutazi bajya abantu twahoranye ngaha mu ishengero. Twarahoranye. Bamwe barabasambanye, abandi barabasima, abandi birirwa ni hoho. Ngwica abahanuzi b'ibinyoma abanzi b'Imana bakora, ngo batangira kunenga no kuvuga, bakavuga abantu nabi. Imana yahaye umuco w'ubutumwa bwiza butazwi n'abantu bose. Nishobora baturutse kwa Nyigimago harangwa na Pastor Samuel Gahinga. Yitwa ngwiki? Gahinga Samuel. Ishengero ryitwa ngwiki? Ishengero ryitwa Mago. Ry'abagorozi. Y'Abadivantisite munsi w'indwi. Ndi umudivantiste. Ndamaze imyaka 2 ndi umudiyakoni mukuru. Yego. Ndongoye n'igisata c'ingo n'imiryango. Yego. Ndongoye n'igisata c'ubutabazi. Yego. Nasanze mu vyigwa twize ku munsi w'ejo. Yego. Vyerekanye n'uko ishengero ryabaye Babuloni. Yego. N'ibituma ishengero ryitwa Babuloni. Yego. Muriko murabivuga nasanze nta nyishu babitangiye. Yesu ashimwe cyane. Jewe rero icyo nahisemo kugira gute? Yego. Kwinjira mu butumwa bwiza. Uzagatanga uruzingo wa mbere. Paje rimwe kiwawe uzagatanga uruzingo wa mbere. 31. Uruzingo wa mbere paje 31. Bari bagihakanye. Yego. Ngo si igitabo ngo si cone. Reka tubisome. 31. Imyifatire iteye akaga. Imyifatire iteye akaga. Vuba bidatinze. Imbaraga zishoboka zizakoreshwa mu gutesha agaciro no kugoreka ukuri kw'ibihamya by'umuco w'Imana. Tugomba guhorana ubutumwa bwumvikana kandi budaca iruhande. Bwagiye bugera ku bwoko bw'Imana. Kuva mu cyama cya 446 hazaba abantu twigeze guhuza ukwizera. Bazashakisha inyigisho nshasha kandi zidasanzwe, kandi barondera ibintu bidasanzwe bishingiye mu gutwarwa n'amarangamutima kugira ngo batwigishe abantu badozana ibinyoma babiteze abantu benshi batekereze ko ari ukuri nyamara ari ibinyoma. Twarahoranye ntitwahoranye. Barasohotse ntibasohotse. Barasohotse. Batonze umuzingo wa 3:15. Avuga ngo umuco nahawe abo ego wari ukomeye cyane ku buryo abantu benshi bazadusohokamwo. Bazogirane. Bazadusohokamwo. Barasohotse ntibasohotse. Barasohotse. Barasohotse ntibasohotse. Barasohotse. Pinga inyandiko. Bakumva imyuka iyobya n'inyigisho z'ibisigo. Bihangane. Bajya n'igisigura. Baratumarariwe. Mwabantu muri ngaha ku kibuga mutazi bajya abantu twahoranye ngaha mu ishengero. Twarahoranye. Bamwe barabasambanye, abandi barabasima, abandi birirwa ni hoho. Bamwe baca mu ishengero ntibatugishe ishengero. Bashaka gutanguza kiriya kintu biga rutubi. Ubwo rutubi bashaka kuwutanguza ngo turi ishengero. Ntibahenda abantu biratazira kintu. Nyaruka banyuke uri kwabonetse. Nyaruka genda ubanyuke. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mwenyekiti harakandavuze maze numva gahuje n'inyandiko. Impamvu Eliya yahagurutse akavuga ngo bamwe ngo bavuye muri bo ngo basambanye. Siko yavuze? Bamwe barabasambanye, abandi barabasima, bamwe barabasambanye, abandi barabasima. Iyo batangiye kwataka umuntu ni ibiki? Tragédie de siècle 497. Devant l'impossibilité de défendre leur position par les Écritures. Ngiyo bananiwe gusobanura ubutumwa bwabo bakoresheje inyandiko zera. Et décider à s'y maintenir en dépit de tout. Noneho ntibazihagararemo nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Les adversaires attaquent la réputation et le mobile de ceux qui plaident la cause d'une vérité impopulaire. Ngwica abahanuzi b'ibinyoma abanzi b'Imana bakora, ngo batangira kunenga no kuvuga, bakavuga abantu nabi. Imana yahaye umuco w'ubutumwa bwiza butazwi n'abantu bose. Amen. Impamvu biteye Eliya ananiwe gusubiza ibibazo bamubajije, inyandiko iravuze ngo iyo bimunaniye akaba ananiwe gusubiza ibibazo, ngo ahita atangira kuvuga ngo kandi runaka, ngo na runaka, ngo na runaka, maze agoma zimwe yagahagararamo ngo abatsinzwe, ananiwe gusobanura ubutumwa bujananye n'ibibazo bamubajije, ngo abusobanuze ibyanditswe byera. Umva ukuri, umva ukuri, umva ukuri. Uyu munsi yari yaramenye ko Imana y'Isirayeli ariyo Mana. Haleluya! Haleluya! Ibyo bibiri. Yesu ashimwe. Nahimbaze. Kuvuga jewe. Yego. Witwa ngwiki? Izina ryawe? Je nitwa Ntigwakunze Nikodemu. Yego. Abamba Inyabitare ku mutumba wa Kigamba. Hariya hepfo. Inyabitare aha ni muri Gisuru nyene. Sawa. Kuvuga rero jewe. Yego. Kuko nzi ko abantu bose bari ngaha bazanye no kugira ngo bumve ubutumwa bwiza. Yego. Ukuri aho kuri n'ikinyoma aho kiri. Yego. Kuvuga jewe usengera mu gato. Uri umudive w'umugororotsi. Ndi umudivantiste. Yego. Ujejwe iki mw'ishengero? Yego. Jewe by'ukuri ndamaze imyaka 2 ndi umudiyakoni mukuru. Yego. Ndongoye n'igisata cy'ingo n'imiryango. Yego. Ndongoye n'igisata cy'ubutabazi. Yego. Kubera rero yuko. Yego. Urugi rw'ijuru. Yego. Rugiye kugururwa n'ibyanditswe byera. Yego. Ndiko ndumviriza inyigisho, hajya hari ibitabo birimo ibyanditswe byera. Yego. Naho hari ibitabo hari birimo ibyanditswe byera. Yego. Ni ukuvuga yuko nasanze mu byigwa twize ku munsi w'ejo. Yego. Byerekanye n'uko ishengero ryabaye Babuloni. Yego. N'ibituma ishengero ryitwa Babuloni. Yego. Muri ko murabivuga nasanze nta nyishu babitangiye. Yesu ashimwe cyane. Jewe rero icyo nahisemo kugira gute? Yego. Kwinjira mu butumwa bwiza. Haleluya. Hanyuma rero kucyo bariya abantu bavuze ngo abantu bajya mu bugorozi ngo bagenda kubwo gusambana. Yego. No kubwo uko ngo baciwe mu ishengero. Yego. Bamwe barabasambanye, abandi barabasima, bamwe barabasambanye, abandi barabasima. Ni ukuvuga mw'ibyo bisata byose bagombe bazoperereza amatelefone arakora babaze ko hari icyaha je navuyemo. Kabiri naho bagombe bazomperekeze ninatahe ejo canke uno munsi barabe yuko sambana mu nzira. Akanyuma nako muvyo novuga ntavyo mvuze vy'abadivantisite. Yego. Ariko hamwe bagomba ko mvuga ati ingingo zikuru zimvanye n'izahe. Zivuga mu make. Vuga nka bitatu. Nka bitatu. Yego. Ni ukuvuga nka bitatu. Icya mbere. Yego. Ishengero kugira ngo ryitwe Babuloni ni uko riba ryariyunze n'amadini. Yego. Nijoro nabonye Bibiliya. Yego. Ariyo jambo ry'Imana. Amen. Natwe ku rusengero iriho. Yego. Ikigira kabiri. Yego. Muri iresoni nanjye ndi nazo. Yego. Ikigira gatatu. Yego. Kanuni ya kanisa. Yego. No mu nzu iwanje iriho. Rero mw'ibyo byaha twumvise birimwo, nategereje ngo numve yuko bavuga ko abadivantiste boba barabyihannye, nuko babimije kubyihana, nuko iyo kanoni boba bimije kuyivanaho cyane iyo Bibiliya jambo ry'Imana nabutse. Kubw'ibyo rero ikigira gatatu nacyo ryo mukozi Eliya. Eliya muraziranye? Turaziranye ko yaratwigishije. Nawe arakuzi. Ahantu bita mu Gasenyi. Uragiye kubana kuvuga ngo wasambanye. Turiko twari mu nyigisho z'abakoranabushake. Ni kuvuga mu byo yatwigishije. Harimo n'abapasitori byababaje, ariko arababwira ko atari byo. Mugabo uno munsi ejo yabishingiye intaye ku mugaragaro ko ari byo, kandi mu Gasenyi yavuze ko atari byo. Ni ukuvuga icya mbere yatwigishije atubwira yuko abapasitori bahembwa ko atayindi mpembo biteze mu bwami bwo mu ijuru. Ikigira kabiri yatwigishije yuko abantu bose basenga bahagaze ko atarabizera b'abadivantisite b'umunsi w'ejo. Umugabo bamaze kuvuga yuko yahinduye, yaciye avuga ati nimuvugaho nabivugiye ndabaha 20,000. Ni ukuvuga yuko ababibwiwe nka jewe, ni uko gusa ntazanye seritifika bampaye yo kujya hariho hose kuvuga iki ubutumwa mu ishengero ry'abadivantiste. Ntacyo nzanye. Mugabo cy'ayo mafaranga yogiye ndayarya. Yesu ashimwe. Je banyita Hakizimana Jean Claude. Usengera he? Ikintu oya sinovuga ngo sengera kuko hari igihe nova ngaha ndanihanye. Ni kuvuga rero ikintu nabonye mu basumbya inyigisho n'amajambo atomoye. Kuko ni ukuvuga ufashe mikoro ugaca utangura kuvuga ngo babaye abasohoke ngo baze ngo kubera ibyaha byabo ngo n'abasambanye. Bamwe barabasambanye, abandi barabasima. Nashimye ikintu mwababajije ati none ko mwavuze ko turi abanyabyaha, abasambanyi n'ibindi bindi, nimuze mudome mutunge urutoke nk'umuntu yoba yavuye mu iryo dini ry'abadivantisite bo ku munsi w'indwi, yoba yarasambanye cyangwa yarakoze icyaha runaka. Baca baramubura. Bamubuze. Ni ukuvuga rero kabisa turiko turabiraba murabasumbya inyigisho, kuko bo niyo batoye mikoro baca batangura kuvuga nk'ubusimbira hamwe. Imana ibahezagire. Yesu ashimwe. Jewe nitwa Bangura Yosefu, nkaba nturuka mu ntara ya Ruyigi, komine Nyabisinda, umutumba Mago, n'ishengero n'amategeko ko Mago, harongo na Pastor Samuel Gahinga. Ishengero ryitwa ngo iki? Ishengero ryitwa Mago. Ry'abagorozi. Ry'abadivantisite munsi w'indwi. Kuva 87 niho naza muri iryo shengero, nta gikorwa na kimwe ntahakoreye, bankurakuranwako. Ariko igitangaje cy'akamaramazi cy'agahomerabunwa, ejo bundi muri 2018 aho indyane zibereye mu ishengero y'abadivantisite munsi w'indwi bakiruka abarongozi ukora amacakubiri, nivyo vyateje baranyirukanye mu rusengero. Abasi Peresi Duwayo, abasi Duwayo Peresi yatanguje ubutumwa kino kiyaya ca kumoso, abasi baragomwa ruwi babushimiye ufinari n'abandi benshi, tugeza ku rutaro rw'abantu 30 na bangahe birukanywe. None bamwe nari nasambanye. Bamwe barabasambanye, abandi barabasima. Nimubaze mubaririkize mwumve ico baduhoye n'ico bampoye. Amatelefoni arahari ni menshi, mubaze mu Mago abo bantu basohoye bangana gutyo ico baduhoye.